Arsenal beat us 3-0. We lose against Valencia. Omo, at this rate, nothing for us this season o. Calm down. Season never finish. Which one be season never finish? Mbappe and Vini wan finish the season for us. You dey talk. Belle abi na wetin dem dey call you? Respect yourself o. No dey chook my name inside your matter. Make I no chook wetin? No be your responsibility to score goal? No be this club you dey? Na me miss PK? No be Vinicius throway the thing? See as you dey talk am, like say na crime to miss PK. For this club na crime, especially if we come lose the match. Na so. Oya na, punish me with your police head. Arrest me, put me for jail, lock me up because I miss PK. You no dey shame. See as you dey talk, and you almost win world best. Thank God say dem no give you sef. Talk that thing again, see wetin go happen. Oya, make una dey calm down. No be say season don finish for us. We fit still carry treble. For where? After wetin Arsenal do us? With these two Temu products? Na who you dey call Temu product? See them. I swear to God, you go mind wetin dey comot for your mouth o. Even if Arsenal open another bottling company, na these things we wan use beat them? Na we this guy dey call things? It's like the guy wan die. The three of una like that, Coachie dey call una. Which three? Dey there dey ask me. Three of una kneel down there. Coachie, why na? Ask me why again. Ah, Coachie, e never reach like that na. Shey una want make Xabi Alonso come replace me? No, Coachie, na you be the best coach. We no need any new coach. Una know wetin fans dey talk about me? Dem say I no fit do the job again. Say make I leave coaching before coaching leave me. Coachie, coaching no fit leave you o. Why na only you dey talk? Mbappe and Vini, una want make I go? No, sir. Why una come dey play like say una dey on a mission to sack me? Coachie, this boy no sabi play PK. Wetin dey worry you? Arsenal knack us 3-0, you still dey talk PK? Coachie, make only me dey take the PK. I go cut your head with this knife o. Of all teams to comot us for Champions League, na Arsenal. Una wan die? It's like una never watch Final Destination. Coachie, abeg, na Arsenal. Dem fit open new bottling company. For 3-0? Coachie, if I score one, Vini score one, Bellingham score one, we don come back. Me score one? No worry, I go score for you. Who go come score the fourth one? Rodrygo na. Abi you want make I score hat-trick? You fit? Coachie, abeg, we go settle this matter next week. Una know say I be senior man. I no dey like quick vex. But if una drop one more point for La Liga this season or comot for Champions League on top Arsenal head, I swear to God, I go start dey sell suya. And na una roasted meat I go use open shop. Oya, make una comot for here. Hello? How far na? I hear say Arsenal go Alaba market, buy rice, cook the rice, give una chop. Una mumutiously carry the rice dey chop. Shey you know say you big pass this nonsense wey you dey do? You no go focus on your league, ba? Which brand of rice dem give una? It's like the rice go sweet well well. Your papa. It's like na Declan Rice o. Na only that rice person go chop finish start dey vex. Enter. Coachie, Skipo tell us say e dey call us. Shey the two of una wan comot for this club? No, sir. Me, I wan stay here. Sir, I wan stay. Una sabi lie. No, sir. I no dey lie o. I no fit go back Old Trafford. That place toxic. So you no wan go back to Old Trafford and you dey play like person wey dem tie im destiny for village. You, it's like na for bench you dey comfortable. You dey even carry seat belt come watch match. Coachie, no be like that. The system no dey support my style of play. Oya, wetin be your style of play? Coachie, I no really know. But the time when I been dey play for Leipzig, I dey play. Shut up! No be Leipzig you dey. This league no be Bundesliga. Nobody send your papa for this league. If you no put body, you go chop body. If you no fit keep up, talk make we offload you. Even you, una think say na charity event we dey run for here. Any Premier League game when I start una, I know say goal no go dey. Wetin una come dey do for front? Coachie, we go improve. That one concern una. If this season finish, una still dey play this una useless football, Allah, I swear, na me go personally drive you back to Old Trafford. And you, I go package you inside one big balloon, make you dey float for air until you land for another club. Oya, make una comot for here. See their head. Una no want make I go Champions League.